Situacion cu e mundo ta pasando aden, e certamen di Miss Universo lo continua te na e momentonan aki den su normalidad. Anto mi tin Helen hunto cu nos cu ta bay conta nos con e ta preparando pa e preparacionnan pa representa Aruba aki un par di siman caba. Helen bon dia, bon bini den e programa, con ta bay? Bon dia Lionel, con a bay? Prome cu tur cos hopi danki, mi ta hopi contento di ta kinan presente awe cu boso. Anto si net awe dia dieseis den un luna ami lo ta riba stage di Miss Universe representando mi dushi isla. Ok, ok, ke men ta net aki un luna, e certamen ta tuma lugar. Si, si, si. Hopi bon, hopi bon. I nos sa ku aña pasá, pa promé ku nos bai riba e certamen ku luna, aña pasá Miss Aruba kon el a bai pa bo mes? Aña pasá, dus ku e kandidato di aña pasá? Korekto. Ami ta haña, wow. Pa ta sincero mi ta haña cu aña pasa ta ta un di e biahanan cu mas nos a impacta na Miss Universe, si. Desde e ultimo añanan Aruba ta biniendo hopi fuerte cu su candidatanan. Hopi bon. Y con bo mes ta preparando pa pa esaki otro luna? Hopi fuerte. Bo no ta imagina e trabou cu nos ta pasando awor aki, no ami so, dus ami y mi team. Full mi preparacion ta pasa akinan na Aruba. Mi a prepara mi mes cu hendenan di Aruba. Mi a bay Colombia un siman pa wak si nos ta bayendo den e bon richting. Mi a bin bek. I mi a bai New York tambe un siman pa prepará. Mi a bin bek i sigui ku e preparashon kinan pa aki un luna. Ya. E ta algo nobo pa bo òf loke ta senario, modelahe ta algo ku ya kaba bo tene den bo? Wèl, eigenlijk ami ta modelá di ora mi ta tin kuatro aña di edat. Mi a partisipá pa Preteen, mi a modelá pa Ronchi un tempu, dus ta tin hopi kos, pero mi a stòp e, dus pa tres, kuatro, sinku aña largo mi no ta tin nada di. Nada di pasarela, nada di radio, dus mi mester a bolbe cache, si. Enton bo tin e, bo tin e basico, bo tin e basico cu bo. Si, si, pero ya ta normal caba paso full mi bida ta pasa riba esey awor aki. Sigur, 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 sigur. A pesar cu e situacion no ta e mihor situacion e momentonan aki, con, con e certamen lo ta hinca den otro? Lo bira algo normal manera nos a custumbra di mira na television? Wel, eigenlijk, te awo tur cos ta bayendo normal, nos no sa ainda kico ta bay pasa. Mane mi mane semper mi ta bisa por ta ta bai bin cambio pero anos mes no sa mester bai wak kiko e gobierno ta bisa kiko e hotel ta bisa si cuanto hende e ta acepta of no dus eigenlijk nos no sa ainda pero te awo tur cos ta bayendo normal bon. Na unda e ta bai tuma lugar cua pais? E ta bai ta na Hollywood Florida na Hard Rock Hotel. Ok ok y enan lo ta bai ta den un lugar tambe publico por bini na final ora wak e parti final? No eigenlijk bo mester bai cumpra ticket. Pa bo drenta, mi ta kere ta bai ta den un auditorium of algo asina. Ok, ok, ke men concepto e lo keda ku tok lo tin publico aserka. Si, si, e ta bai tin publico si, pero no mesun publico ku antes. Dus e space nan ta bai ta hopi limita, hopi limita. E ta asina hopi ku ayera nan a habri e tickets nan, e VIP tickets nan, kuenti ta 2000, 3000 dollar pa riba, anto nan ta sold out kaba. Wow, tremendo. En pa bo mes, kiko ta bo tarea ku bo tin ku prepará? Mi ta imaginá e modelahe, paña, Kon kon esaki den ka den otro pa bo mes? Wel, eigenlijk mi mester cana cu mi agenda paso si no kere mi cu mi ta bruha full na otro. Tin e radio stationnan, tin e preparacion y ta hopi importante paso ayanan na Miss Universe no tin preparadornan. Abo mester zorg pa bo mes, bo mester make up y bo mester haci bo mes un cabey. Zeker men cu mi mester train make up y cabey pa mi por bay prepara mi mes ayanan. Pasarela, fogueo periodistico, e ta klas, lesnan di ingles claramente. Ta hopi, ta hopi kos. Ya. Sí. Mi sa ku e parti di vestuario, pañanan ta algo masha importante. Korekto. Bo tin un team ta yuda bo ku esaki? Sí, eigenlijk tin hopi lugá na Aruba, danki na Dios ku nan ta kolaborando ku e pañanan. Oké, oké. Dus esei no lo ta un un problema na Miss Universe. Mi lo ta bai tin un hende ayanan tambe na Florida ku ta bai yuda mi. Ku pa di aksesorio, pa di paña, sapato. Entonces si nos hinka ful esei den otro, te ainda, awel, te awo mi ta bayendo ku seis maleta Miss Universe. Por ta ta bai ta shete, ocho, nuebe, mi ta spera no ta dies. So. Si bo ta ya bo ta kana ku tur e maleta di e hotel. Ku tur, asina mes. Pa, pa loke di parti ku bo ta bai kombersá ku e huradonan, tur eseinan bo ta wòrdu prepará tambe na Aruba mes? Klaro ku si, tur ful e preparashon di mi ta basá na Aruba, si. Ya, nan ta bisa e parti mas tof, bo logra yega leu, ta ora preguntanan bini i i ta e parti tof, no? Sí, pero net e parti ei ta esun ku ami mas gusta. Sí? Ok. Bo haña un mic bo dilanti, bo ta kla pa papia? Kere mi ku sí. Ami di ora mi ta kuminsá papia, nan ta bisa mi, Helen, please, bo por a stòp. Em kual ta e areanan ku abo ta ta dominá? Bo ta bo ta studiando, bo ta trahando? Mi ta hasiendo tur dos. Mi ta studiando na EPI, Administratie, Economie. Ok, ok. I mi ta trahando na Gianni's Restaurant. I nan boso ta wak mi. Unda ku ta. Waitress, assistant, bartender, hostess, all around. poco di tur cos. Si, di tur cos. Mi tin cinco aña trahando caba na e restaurant. Mi a cuminsa hopi yong di ora mi ta tin diescinco, dies, casi bayendo pa dieseis aña mi a cuminsa. Yeah. En bo biahe mes ta bira ki dia? Ami ta biaha dia tres. Dia tres. Ke men enan boso tin mas o menos dos siman di preparacion pa e certamen final. Corecto. Paso corda cu ora bo yega ayanan no ta vakantie. Ora bo yega ayanan nos tin e opening nan cu nos mester train, e bailenan cu nos mester train pa wak. Tur eseinan. Si. Na momento cu bosonan yega, mi no sa si bo sa e pregunta, e contesta aki, ya caba e hurado ta bay cuminsa wak bosonan caba e training nan cu tur eseinan? Ku si mi no ta hera e huradonan ta haña un buki ora nan yega di tur e kandidatonan, potretnan ofisial di tur e kandidatonan, pero nan no ta konosé nos te e dia di e semifinal òf final. Si ami no ta fout, mi ta kere si. Ya, hopi bon. Wèl, mi ta na bo e oportunidat si bo tin hendenan ku bo kier a gradisí ku ta yudando bo, preparando bo, bo hasi esaki awe den programa. Klaro ku si, mi kier, promé ku tur kos mi kier a pidi masha danki na ful e pueblo di Aruba. Ku a apoyá mi i ta apoyando mi te na final di e konkurso aki. Tambe mi kier a pidi hopi danki na mi team, Revlon ku mi make-up, Georgie, The Stars by Georgie ku mi kabei ku tur ora e ta me asina mi ta mustra dor danki na dje. Si, Magnolia, danki pa traha mi kurpa, dus ful ful mi team masha danki Juffrouw Aniuska tambe, mi stima nan masha hopi mes i si no lo ta ta pa nan ami no lo ta ta awor aki papiando ku bukinan. Well, mi ta desea bo hopi éxito pa aki un par di siman, tur clase di éxito. Mi ta imagina riba Facebook, Instagram hendenan por bai follow cada step ora cu bo yega ebou. Claro cu si, si boso bai riba Instagram boso busca Helen Hernandez Official boso ta bai haña mi di biaha. Awor aki papiando di esei di social media, e concurso aki ta basa hopi riba social media dor di e covid lamentablemente. Dus tur cos mester wordo online, graba online, graba anto manda. Kico ta pasa? Esaki ta bai ta un di e promé biahanan den e concurso cu no ta bai tin un top binti, ta bai tin un top 21. Nan ta bai duna un extra chance na un di e mucha muhernan pa drenta e top. Con esaki ta bai den votacion. Dus si bo pueblo, si bo isla, si bo pais vota pa bo, bo tin e chance pa yega. Dus si boso bai riba boso Play Store of App Store anto boso download e e app di Miss Universe, boso ta bai ta haña ami un di e proménan, mi ta Aruba, dus letter A. Y si boso dal un voto. E lo min hopi pa mi, di bèrdat. Hopi bon, ke men tin un tin un partisipante ku lo drenta e finalnan a base di votonan riba social media. Korekto. Super. Wèl Helen, tur kos bon, all the best i hopi éksito pa dia dieseis. Hopi danki, hopi danki Un Helen. plaser.